Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, lub sij hawm tag kis sawv ntxov no ces kuv tuaj mus rau pem uas dab laug lawm na yom. Ces kuv coj peb los mus saib rau lawv cov uas zaub kab. Cov peb pom hauv no ces yog lawv cov zaub kab xwb na yom. Zoo kawg nkaus li na ib tsoom niam txiv kwv tij sawv daws. Nplooj mas loj kawg nkaus, nplooj loj thiab pham kawg nkaus li peb pom no. No ces uas zoo zoo pub kab kawg nkaus li na. Tab cov no lawv tseem tsis tau pub kab thiab na yom. Cov no ces ib ntsuab puag no. Nag hmo ces nyob rau ntawm lawv no ces los nag ib hmo kaj ntug plas na yom. Ntawm no ces thaum ntej yog liaj xwb, liaj li liaj xwb tab sis lawv muab coj los ua cog zaub kab tag huv tib si li peb pom no na. Tej plas hauv no tej ces yog liaj tag nrho huv tib si xwb. Peb pom ntawm no ces liaj li liaj xwb. Nim no ces nyob rau ntawm no ces lawv tseg liaj ces lawv kuj tseg txaus ua txaus noj lawm thiab xwb, lawv kuj uas muab coj los cog tej zaub kab no coj los pub kab tas lawm na yom. Nyob rau tom no ces yog lawv lub zos, lawv lub zos ces nyob rau tom no. Peb pom zes ntsuab ntsuab ntawm no ces ho yog zes uas yub nplej na yom, yub nplej. Yub nplej ces lawv yuav ua coj los cog rau ob zes liaj ntawm no, ob zes liaj uas lawv tsis tau cog zaub kab rau ntawm no na yom. Yog tom ni ces muaj ib lub ntsuas tooj, tom ntej uas zes liaj nyob tom ntsis liag tom no ces muaj ib lub ntsuas tooj no na yom. Lub ntsuas tooj ces thaum yog mab cov, lub ntsuas tooj liab, ces mab faus rau tom no na, nim no ces tseem nyob rau tom no. Ces thaum ntej nyob rau ntawm no ces yog ib zos mab xwb na. Sawv ntxov ces pom huab nram no tej dawb zoo nkauj tshaj plaws na, tsoom niam txiv kwv tij sawv daws. Nyob rau npuag nram qhov huab dab puag nram peb pom nram no ces yog uas Pov Lauj na yom, nram nroog Pov Lauj. Cov qab los mus rau cag tim no yog Suav na, Suav nyob rau tim lub qab rooj tim no ntag, tom tim no yog Suav Yij Naj. Ub, sawv ntxov no ces lawv twb mus ua liaj, nag hmo los nag loj loj ces muaj muaj dej kawg nkaus ces twb mus ua liaj ntawm no, tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na. Lawv twb mus ua liaj ntawm no lawm. Nyob rau lawv teb chaws no ces uas lawv kuj ua zaub kab puj kuj thiab ciab, ces lawv ua peb yam no, ces lawv tsis tshua ua pob kws, pob kws ces lawv kuj ua txaus pub qaib thiab xwb. Kuj yog uas ib qhov thiab ntawm no yog txiv ntxawm lawv qhov. Thaum ntej lawv kuj cog pob kws thiab, tshaib tas xyoo tas los ntawd lawv muab coj cog zaub kab na. Cov no ces lawv nyuam cog tsis tau los ib xyoos thiab tab sis lawv los de pub kab na yom, rau qhov nws uas loj zoo kawg nkaus li. Yog hauv no twb loj, cov uas nyob ntawm ntu kev no tsis tshua zoo heev ces nws me me li no na yom. Ces kuv los thaij ib me ntsis li no rau peb saib xwb, peb mam rov qab sib ntsib dua na tsoom niam txiv kwv tij sawv daws.